الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Añí onorar bái Suhaib, Arkan Salvation Army torjoman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya September 30 tarík 2021, bicibbar din, añár muhtaram amir janab Abu Ammar hafizahullah hukum loi añárar lidar bái mastor Muhibbullah sáfor cáhadotor perecani zahér goríbolla fura Ruáingga koumor sámne házir óiyi. Afsusor hotá, onora zano, añárar bái mastor Muhibbullah sáf Bormát táite yó ar kempor mazé aiyóre Ruáingga koumor uore Borma zalem sorkare jenosaid goijjé dé yíanor insáfolla ar mozlum Ruáingga koumore nizor hókuk loi decór mazé wafes loi zaibólla intarnecenal lebelor mazé mehénnot gorédde uggúa lidarore goto ratiya guli mariyóre cóhid gorí félaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yar age yó Mer 15 tarík 2021or mazé añárar lidar uggúa bái Cókot Alire yó guli mari cóhid gorí félaiyé. Yíanor mazé ARSA tonzimor amir sáfote loi ar tamam sáñti ókkol beci hódor baáre perecan. Ar añárar uggúa lidar báiyor mastor Muhibbullah sáfor uore eto boro ekkán nahók zulum óiye dé yíanor mazé Bangladec sorkare sóiyi zera goríyore hún goróiya ókkolore zoldi ekcon loibá buli acá gorír. Ar ARSA tonzimor torfóttun e zalem ókkolor ekcon loibólla arasó gorír. Ar fura koumore yían zana diya zadde, Borma zalem gormonor ejen boniyóre ítarar hémayotor mazé Ruáingga koumore ijjot loi kéladde zalem ókkol ek din no ek din koumor sámne mujrim boniyóre zahér óibo. Incá Allah, hámaha dóra háibo, bilkúl basi no faribó. ARSA tonzime honó hálotor mazé ítarare, zalem ókkolore maf no goríbo. Onora fura koum etminan táiba buli acá gorír. Allah taala añárar lidar bái duní zonor mehénnotore nejator zoriya banaiyóre kobul formok. Ar duní zonore cáhadotor mortoba boccíc gorók. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.